Chini media friends rokno belai khai hambai. On behalf of our party, IPFT, tini bises khlai norok jotono ringjakha press friends rokno. Lai thanai o chini MCC conference salsani wngwi thangkha. Aboni a MCC ni je siddhanto rokno sakhlainani bagwi muloto tini press meet khlaijakha. Obono apprise khlainani bagwi chini party ni General Secretary, bono ang koi. Hambai jotonono, bises kore tini chini media friends chwngno jora rimani bagwi. Ani gana o tongo chini Senior Vice President, borom gwnang Krishna Kanto Jamatia. Ani tei kaisa tongo Vice President, chini ex MLA, borom gwnang Sindhu Chandra Jamatia, bo BAC Chairman tabuk, chini Ompi RD Block ni. Pasapasi ani logi tongo AGS, borom gwnang Buddha Debbarma. Tai IPFT party ni pokho theke, torof theke norokno paiphlaiya hambai. Tini muloto chwng thangnai 5 tarik May 2023 o IPFT ni je MCC sonmelon, o sonmelono koita guruttopurno podokhep chwng najakkha. O podokhepno chini je IPFT ni sakha songothon, Division Committee, Anchal Committee, Primary Committee, bebak committee no je je podokhep nanani bagwi sajaknai, abono tini norokni media ni bisingtwi, media twi chwng kok sahornani bagwi muloto tinini chini press conference. Ek number hwnkhe phainai 30 tarik June 2023 ni bisingo, phainai 30 tarik June 2023 ni bisingo jotto Division Committee, Anchal Committee, Primary Committee, tei chini je Brotherhood Organization, sakha songothon je committee rok, abo kwtal khlaiwi khajaknani bagwi saklaijakha. Aroni bising je committee tongo, phiyaba kaisa kainwi post bibinno karone sunyo wngkha, khali wngkha. Abo fill up khlaijaknani bagwi 30 tarik June 2023 ni bisingo obobo fill up khlaiwi chini Central Committee o pathoknani bagwi chwng committee rokno saklaijakha. Dui number, chini tei kaisa kormosuchi, kotor kormosuchi, chwng MCC conference o siddhanto nakha, obo hwnkhe 1 tarik June 2023 ni simi sara Tripura rajyo o membership collection obhijan, Bangla bai sodbo songroho obhijan hwno, abono ekta mission mode o chwng program ni bisingtwi membership collection obhijan khlaijaknai. Kwbangma chini Division Committee, Anchal Committee tei chini je Brotherhood Organization rokno phainai 1 tarik June ni simi 30 tarik June ni bisingo o kormosuchi, o program ma naharnai, naharnani bagwi borok tarik tei sal abo nirdharon khlaiwi, final khlaiwi, phainai 30 tarik May ni bisingono chini Central Committee o, o program borokni jani jani division o bophuru bo program wngnai, aboni chart ba list eba je siddhanto najakmani copy Central Committee no rohorna bagwi sajakha. Ang kaisa tarik sanai, 30 tarik May ni bisingono borok o program ni tarik jani jani area ni no saharnani bagwi sahorjakha. Tin number siddhanto hwnkhe phainai 29 tarik May 2023 o ei membership collection obhijan ni abo anusthanik bhabe program twi chini party ni president bo chati mwswkmani bisingtwi o program o kormosuchi chengnai. Hwnkhe muloto abo chengnai 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendro theke, a jaga Khowai jela ni jotto chini member tai Poschim Tripura jela, West Tripura district, duita district ni jotto member rokno o panda o phai manjaknani bagwi chwng norokni bisingtwi sahormung sahorkha, sahorwi tongo. Char number hwnkhe agi Pratyek bosoro wngmani haino bwskangni 23 tarik August 2023 IPFT party agi je palaima hai kheno Tipraland Statehood Demand Day bwskangni 23 tarik August o bo palainai. Hingkhe o palainani kormosuchini ongo hisabe, ekta part hisabe oti sottor chwng wngkhe pheno koyekdin bisingono abo siddhanto chwng tarik thik wngnai je chwng o 23 tarik August Statehood Demand Day no palainani swkang chwng chini Bharat borshoni India ni Prime Minister, Home Minister borok bai thangwi malainani bagwi chwng 23 tarik August ni swkangono prostuti nalai tongo, thangjaknai jotto member rokno tiyar tongnani bagwi sajago je 23 tarik August ni bagwi tabukni simino prostuti nanani bagwi. 5 number hwnkhe division ni eba saka songothon ni jotto je president eba secretary no borokno daityo rijakkha je central committee ni protyekta chithi eba protyekta circular je rohorjakmani abo manmani logi logi no 3 din ni bisingo borok meeting achugwi je kunu uttor sanjakmani eba je siddhanto nanani sajakmani 3 din ni bising meeting achugwi borok a meeting ni siddhanto central committee o pathoknani bagwi dagijakkha, hingkhe oboni mul daityo president tei secretary. Hingkhe muloto obono program, hingkhe o jaga jottoni salai kotor program duita, obo hingkhe Tipraland Statehood Demand Day, chwng Delhi o thangjagwi mano, bishes kuno problem jodi toiri hingkhe Agartala notoba Khumulwngo wngwi mano, chini mul target Delhi obhijan. Hingkhe 2 number hingkhe tabuk chini je membership collection obhijan, obo ang tei kisa norokno swbai sanai. Membership collection obhijan o abo 1 tarik June hoite 30 tarik June ni bisingo program wngwi tongo. A jaga muloto chini Tiprasa rokni para para o kwbangmano tabuk jora 10 jon, 12 jon, 13 jon wngwi tongkha kaisa kaisa family o, othocho borok alada family wnglai tongkha bwsa bwtwi kaiwi. Tabuk jora kuno borokni ration card khakjakya, panchayat ni ROR khakjakya, job card kwrwi, membership collection obhijan ni bisingtwi protyek je apni somosya tongkha hwnkhe abo bo collection khaijaknai. Ration card jara khakjakya rokno khagwi rinani bagwi chini party ni borok rok chaitoknai. Job card jara kwrwi rokno job card swnam rinani bagwi membership collection obhijan ni o program ni bisingtwi chwng chaitoknai. Pasapasi chini je uansukma je Tipraland, chwng Tipraland demand no teibo jordar khai tisanani bagwi bwskango ei membership collection ni obhijan ni bisingtwi chini IPFT ni kwbangma borok rok je kuno karonwi hok borok bibhinno dolo je thangnai rokno chwng ahban khlainai, ringnai, je jara phaina muchungnai borok kaisa party o phai mannai. Ar o membership collection obhijan program ni bisingtwi jara phainai chwng borokno onno somoi ni slai o jorao phaikha hwnkhe chwng gurutto rinai, chwng koinai. Tinini press meet ni bisingtwi bo ang koihornai, kwbangma leaders eba kwbangma voters jara IPFT ni bibhinno karone lama koroui onnanno party o thangkha, borok phai sokphainani wngthung, chwng swkang bariano welcome khlaio. Ei program ni bisingtwi division division o thangwi borokno yachak sokjaknai, obono ei membership collection obhijan ni mul je uddesyo. Hingkhe tai kaisa sobtheke kotor uddesyo hingkhe naharmung hingkhe je tabukni simi o program ni bisingtwi jotto voters ba jotto members, jotto adong leaders borokno chwng membership identity card yapharjaknai o program ni bisingtwi. Obono o saklaimungno tini, o saklaimungno saklaimungno tini muloto chini program. Hingkhe norok jotono sai mano je tabuk IPFT o jara bhul bujiwi IPFT no yakar thangnai rok borok phai tongo, kwbangma program norok nugwi bo tongkhana. Ang norokno kisisa o jorao brief khlainai. thangnai 16 tarik May 2023 Gandatwisa Division o 51 family ni 174 voter chini IPFT o teisa kiphilwi phaibaikha. 2 number hwnkhe East Teliamura Division o Mungiakami, muloto Mungiakami area o 36 family ni 85 voter jogdan khlaikha, teisa IPFT o kiphilwi phaibaikha. Kanchanpur o thangnai 13 tarik May 35 family ni 96 voter haino hai IPFT o kiphilwi phaibaikha. Koromsora o 14 tarik Koromsora 34 family 104 voter kiphilwi phaikha. Tini bo haino hai join khlai tongo. Daily sal thakyawi chini bororok, chwngno hamjaknai bororok tei waisa kiphilwi phai tongo. Tabuk swk jora, miya swk jora, mo soptao no chini 459 voter IPFT o teisa kiphilwi phaibaikha. O saklaimani bisingtwi ang ani kokno pairikha, tabuk jodi media ni friends rokno koinai jodi kunu swngmung jodi kisa tongkhai norok swngwi mano. Je lai thanai salrogo 23 ni chongmari o jephuru campaign khaio, aphuru Tripura Land ni kunu kok ma tisaya hinwi kok tisakha nongni IPFT ni ex AGS Bidhan Debbarma. Abono bomo hai khe phirokna muchungkho? Ang saklaimani bisingtwi norok saiman tongmano chwng Tipraland statehood demand de khlainai, Delhi o thangwi khlainai, Agartala khlainai, Khumulwngo khlainai, already chini kormosuchi chwng ghosona khlai tongo. Hingkhe eisob proshno ni kono meaningless. Ang saklai tongmani program wngwi tongo. Hingkhe muloto tabuk onek somoi baksa ni chwng chini thani kaisa kok sokpaio je BJP jodi Tipraland naiya hingkhe norok tangwi BJP bai tong. Ang sawano clear wngthun, media friends norok bo kisa bujugwi sai rwnani dorkar. Constitution ni matter chini Tiprasa rok tabuk kaham khe sai manya kho. Tipraland ba statehood demand abo rajya sarkar riwi manya, abo kendriya sarkarni bepar. Ek. Abo nini Bidhan Sabha o tisatun, tisiyatun, kendriya sarkar jodi rina hwnkhe Bidhan Sabha o pass wngwibo ri mano, pass wngyaibo riwi mano. Hingkhe nwng oro tabuk je Tripura ni BJP nono Tipraland rinai hinwi nwng bai jut bo wngwi maya, kunu bo wngwi manya. Hingkhe ei sob chini je dabi, abo muloto chwng kendriya sorkarni thani dabi. Abo bai ei je kwbangma je kok sai tongnairok, borok abono tei bistarito kaham khe details khe bujithun. Bharatni Songbidhanni 2-3 nong dhara onusare je rajyo gothon, abo Tripurani Bidhan Sabha o pass wngna nangnai, apni kunu kok kwrwi. Pass wngwi bo mano, fail wngwi bo mano, oro tisajagwi bo mano. Apni kwbangma gotona, kwbangma rajyo gothon wngthani norok nugo. Details ang tini oro saya, study khlaithun boi, chini demand tabukbo chwng chalwi tongo. Boni bagwi bwskangni 23 August o chwng Tipraland statehood demand day bo palai tongo. Hingkhe ei sob kwbangma je kok sama abo wngkha political mileage othoba bini sak sak bektigoto kuno ekta dusaruk riwi thangnani ekta lama rutokmani se, tei kichu ya. Abo bwskango kok tisajak tongo je IPFT ni modality committee. Tai tabuk je bwskango je tabuk je Bidhan Sabha opposition wngwi achukha Tipra Motha. Hingkhe bongni je interlocutor, o kwnwi bising pherlaimani, bomo hai pherlaimani? Bongni interlocutor to ang to saimanya, kintu interlocutor ortho to tamba, mane obo tam mane Kokborok bai raibai. Interlocutor raibar bolte tamo interlocutor aphuru no chongjago, jeta romdi bolongni borok, borok open khe nukjagwi phaimaya. Kebono kebono romwi borok Home Minister othoba Prime Minister bai kok sana bagwi borok ma romo. Direct jekhane Amit Shah bai kok sai tongo, direct Pradhan Mantri bai kok sai tongthani interlocutor tamni bagwi nangjakha, abo jara interlocutor dabi khainai bono sai mano. Chini thani chwng Tipraland demand khlaiwi 2018 o je BJP bai jot wngphuru norokni demand no sorkar phaikhe chwng nainai, uansuknai, chethrwi nainai, abono twiwi chwng modality committee khanai hinwi kok rimani pore jot wngkha, modality committee khakha, modality committee sudu IPFT ni aro simi phaiya, modality committee o kwbangma NGO, kwbangma political party borok suggestion rikha, jotoni thani suggestion nakha, modality committee chwng tabukbo naisingwi tongo, modality committee je suggestion twlangwi thangmani, tabukbo aboni approval ba tamo bo condition o tong, chwng abono nasinglai tongo. Hwnkhe jehetu interlocutor phainai, phainai, phaiya, phaiya, borok abono twiwi khub sanghatik obostha o tongo. Chwng kebono somalochona khai sanani muchung manya. Ang jeta sai manmani interlocutor Songbidhanni dui tin dhara ebong autonomous state a duita bisoino bad rwui bo discussion khai phainani kok. Hwnkhe je dabi Tipraland gothon ba prithok rajyo gothon dui tin dharano twi se chwng manna nangnai hinwi Greater Tipraland ba Tipraland sano. Othoba dopha jabajik abo riliya hwnkhe kasa kasi autonomous state jora hwnkhe, acha borok jara bibechona khlainai, aptirok baksa uansuknai uansukjak mano. Kintu a duita manwi se, duita point no twi se jehetu interlocutor kunu discussion khai glak. To ani mote interlocutor thik ase, bui to tamo uansuk sai manya, phaigra thung. Chwng chini monolithic committee tamo ri chwng abono naisingwi tongo, jehetu chwng bai khlaimani. Tei kaisa saimanjakha, saimankha je interlocutor phaikha khe, IPFT party ni je adong rok bai bo malai kok sanai khe jodi IPFT party ni bo issue no tei IPFT party bwskango agenda narwknai interlocutor kok saphuru. Chini ek number dabi Tipraland dabi. Tipraland kwrwi IPFT kwrwi, poriskar kok. Tipraland kwrwi IPFT kwrwi. Chwng Tipraland no twi se chini jonmo. Kaje prothom dabi chini dui tin nong dhara onusare rajyo gothon. Kintu chwng history chini sanai chwng je chwngno dui tin dhara je prithok rajyo rinani hwnwi je uansuknani bagwi monolithic committee khamani, aboni reply no nasing tongo chwng interlocutor no o kok bo sanai. Interlocutor je chongnai tai monolithic je committee khanai abo to Home Minister no ble, same no ble, Home Ministry no ble. Chwng nasingnai, chini no chwng nasingnai. Paithago tei kaisa swngna muchungma hwnkhe, jemon IPFT ni separate state kaisa main dabi, IPFT ni tei kaisa dabi bo tongo, Kokborok no Roman script bai swinani. Hwnkhe tabuk jehetu CBSE board o nukha je Bangla bai no ma swinai hwnwi kaisa CM ni kaisa notification nugwi mankha chwng. Hwnkhe norok to jehetu sorkar tongkha, abono norok bomo hai khe naisigwi tongkha, bwskango bomo hai khe yapri sena bagwi chai tongo. Chwng khub kaham, hambai, tabuk jeta latest wngwi tongmani. Baksa borok a matter no twi kaham khe bujiyawi kwbangma rokom kok salai tongkha. Chwng jephuru ditiyo bar sorkaro phaikha, first Chief Minister bai jephuru sombordhona ni bagwi chwng malaikha, aphuru no chwng already Kokborok no Roman script bai swinani bagwi chwng alochona khlai, ang niji no kok sakha, bo nainai hinwi sajak. Erpore tamo wngkha, ei je school o porikha rinani thangphuru twi je somosya twi Bidhan Sabha rogo kalaima nukha. Ang abo Motha, Tipra Motha no somalochona khai manya. Chini IPFT ni mul demand horop no script no twi hinkhe Kokborok no Roman script bai ma swinai. Kokborok only Roman script bai ma swinai. Hinkhe chini da Animesh MLA birodhi dolo neta, bo aro tamo dabi khlaikha, norok jotono hoito naimano, norok yago to tongo video clipping. Roman script, Devanagari, Bangla horop joto baino Kokborokno swinani bagwi sujok ma rinai hwnwi demand khlaikha. Manik Saha chini mukhyamantri no chithi reply ni karon khe obo se je CBSE no chithi swimani pore CBSE sakha multiple ekta script ni bade ekta language o tin charta script bai proshno potro sapurnani bagwi sombhob ya, ekta script bai no wngnai. Aro Devanagari, Roman script, Bangla atwi khe manya. Abono se reply rible ko chini Chief Minister. Abo muloto Animesh Debbarma ni reply se abo. Animesh Debbarma, da Animesh ni je prostab, Devanagari bai bo, Roman script bai bo, tei Bangla horop bai bo, Kokborokno swinani bagwi sujok ma rinai. Hwnkhe Chief Minister saka, CBSE rok sao, atwi multiple script bai kaisa language o swi manya, kaham khe chithi kaham khe study khlai lai di. Abo da Animesh ni jobab ni reply rima se question ni. Bo swngkha tinta script bai no ma rinai, sujok ma rinai. CBSE saka ekta script bai ma rinai. Hwnkhe abo tabuk apatoto borok government aro Bangla script bai ma khlainai hinwi sai rikha. Aboni pore tabuk nong tabuk tongkho, tei kisa tongkho. Kintu abo wngkha CBSE ni khetre se. Tripura board ni khetre Rajya Sarkar Bangla script bai Roman script duita no allow khlaijak tabukbo. Sudu CBSE ni khetre se o bepar ang je sai manmani. Chini demand tabukbo tongnai. Tripura Sarkar tabuk Bangla script tei Roman script duita baino chini Kokborokno swi mano hwnwi tabukbo kwthang, mane, ain tongo, apni kheno choli tongo Tripura o. Sudu CBSE o o gotona wngkha. Tripura o bo CBSE o bo chini obono demand tongnai. Kaisa Roman script baino chini Kokborokno swijakna wngthung. Chwng already malaikha, Chief Minister bai salai pailaikha, dorkar nangkhe chwng teibo malainai, teibo kok salainai chesta nangnai. Paikha, thik.